«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Терроризм. Террор. Борьба с терроризмом. Террорға ҡаршы көрәш. Борьба с терроризмом. Террорға ҡаршы көрәш. Сегодня в Уфе на площади Салавата Юлаева состоится митинг, посвященный борьбе с терроризмом. Бөгөн Өфөлә Салауат Юлаев майҙанында террорға ҡаршы митинг буласаҡ. Сегодня в Уфе на площади Салавата Юлаева состоится митинг, посвященный борьбе с терроризмом. Бөгөн Өфөлә Салауат Юлаев майҙанында террорға ҡаршы митинг буласаҡ. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».